янӑратӑр уявра. Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем! Хисеплӗ чысӑмӑр сире пурне те! Асаттесемпе асаннесем, аттесемпе аннесем, пиччесемпе аппасем, шӑллӑмсемпе йӑмӑксем. Уяв саламӗпе Районта ӗнтӗ ҫавӑн пек паллӑ ансамблӗн уявӗ хӗрӗх ҫул ҫитнӗ вӑл. Хӗрӗх ҫул пулакан ансамбле питӗ сахалсем. Ҫак вӑхӑтра ун урлӑ миҫе ҫын кӑна кайман пуль, миҫе ҫын унта пулман пуль. Ҫак хӑйӗн таланчӗпе вӗсем савӑнтарнӑ. Тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ ҫур Раҫҫейне, наверное. Ют патшалӑхра пулнӑ-и вӗсем? Пулман-и? Ют патшалӑха та ҫитнӗ куратӑр-и? Вара пирӗн тури чӑвашсен культурине вӗсем тӗнче шайне ҫитернӗ теме пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хам ятран те вӗсене саламласшӑн, ҫавӑнпа та паян грамота парасшӑн ӗнтӗ. Так. Награждается народный фольклорный коллектив «Валентия» за возрождение и сохранение лучших традиций народного творчества. Вара унӑн пуҫлӑхне ӗнтӗ Лидия Васильевна Филипповна ҫакӑнта пархатарлӑ ӗҫе ӗҫленӗшӗн тепӗр грамота парасшӑн хӑйне валли. Ҫакӑн пек талантсем пулни вот, хӑш-пӗр пирӗн патри кӳршӗсем калаҫҫӗ, Элӗкре ҫитмен ҫулсем писатель поэтсем нумай теҫҫӗ. Вара пӗри каланӑ пирӗн патри ӗнтӗ тепӗр паллӑ поэт пирӗн патра ҫыннисем нумай те, ҫавӑнпа кашни ҫынма вара ҫатрара пӗр поэт ларать те, пӗр писатель. Ҫавӑнпа пирӗн талантсем нумай пуль ӗнтӗ. Тепӗр туяпа. Валентия ансамблӗн ушкӑн солистки Галина Алексеева. Эпир паян ҫак йыхрава илтсе ҫав тери пысӑк кӑмӑлпа килме тӑрӑшрӑмӑр Зинаида Алексеевна Козловӑпа. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗншӗн Валикке халӑх фольклор ушкӑнӗ вӑл чи пултаруллӑ, чи сумлӑ фольклор ушкӑнӗ. Ҫавӑнпа тепӗр ҫакна килмесӗр чӑтаймарӑмӑр. Тата ҫакна калас килет. Культура министерствин хушӑвӗпе ятарлӑ тав хучӗ илсе килтӗм эпӗ. Ҫав тав хутне эпӗ вуласшӑн. Министерство культуры Чувашской Республики объявляет благодарность Константиновой Любови Михайловне за большую работу по подготовке и проведению культурных мероприятий в рамках празднования в 2010 году Дня Республики и 18-го Всероссийского фестиваля народного творчества «Родники России». Министр Роза Михайловна Лизакова. Тата халӑх пултарулӑх ҫурчӗ ячӗпе ман пӗр-икӗ сӑмах калас кӑмӑл пур пирӗн директор сӑмахӗсене. Хаклӑ ӗҫтешсем, эпир Чӑваш Республикинчи халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсем Валинкке фольклор ушкӑнне юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Валинкке Чӑваш Енри чи паллӑ та пултаруллӑ ушкӑнсенчен пӗри. Вӑл вирьялсен ламран лама куҫса пыракан авалхи йӑли-йӗркине, юрӑ-ташӑ культурин хӑйевӗрлӗхне, тумтир илемне сыхласа хӑварса аталантарас тӗлӗшпе нумай тӑрӑшать. Ҫакӑ ӑна творчествӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума татах та вӑй парать. Ахаль мар Валинкке фольклор ушкӑнӗ республикӑра тата ытти регионсенче иртекен тӗрлӗ фестивальсемпе конкурссене хастар хутшӑнса яланах лауреат ятне ҫӗнсе илет. Ансамбль пуласлӑхӗ пысӑк, мӗншӗн тесен эпир халь куртӑмӑр та ӗнтӗ, унӑн ҫумӗнче. Ачасен ушкӑнӗсем те аван ӗҫлеҫҫӗ. Малашне те ҫак пултаруллӑ ӗҫре, ҫак пархатарлӑ ӗҫре сире ӑнӑҫу, иксӗлми телей тата ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Сирӗн ӗмӗрӗсем яланах, ӗмӗтӗрсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Халӑх пултарулӑх ҫурчӗн директорӗ Виктор Сергеевич Бондарев тархасшӑн Валентин халӑх культура ушкӑнӗн ертӳҫи. Тепӗр хут ӑнӑҫу. Вара пӗрле ларса чей ӗҫме. Ку сире пирӗн ҫинчен вуласа пӗлме. Мӗнле аппаланса ҫӳрени ҫинчен. Хутшӑнкаласа пӑхмалла-ха кунта халь мӗнле каламалла, не пӗлместӗп. Эп кунта вӗт элекрен, элекренпе пӗлетӗп, 66 ҫулта кунта пӗр ҫулталӑк ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ пире чӗннӗшӗн ҫакӑнта. Эпӗ вӑхӑт ҫук пулсан та ыран саккӑрта тухса каймалла командировкӑна. Ирӗксӗр килтӗм. Ҫак Валинке фольклор ушкӑнне саламлама. Эпӗ пӗлетӗп, 40 ҫул хушши ҫак фольклор ушкӑнне тытса пыма йывӑр. Эп 25 ҫул хушши тытса пырап. Вӗсем шутлатӑп, 40 ҫула ҫитейӗп-ши вӗсене ҫӳлетӗп. Вӗсем икӗ кунта виҫӗ ушкӑн. Ватти, вӑтамми, вӗтти. Ҫавӑнпа вӗсене мӗн сӗнес килет ман ырлӑх-сывлӑх. Тата малалла пӗр ҫӗршыва кӑна ан ҫитчӗр, ҫур Раҫҫей кӑна ан ҫавӑрччӑр, тӗнчипех ҫаврӑнса ҫӳреччӗр. Хамӑр чӑваш культурине ҫак йывӑр вӑхӑтра культура пӑртак шӑпланнӑ май Анчах та ҫак Валинке ушкӑнӗ вӑл сирӗн ҫак тури чӑвашсен йӑли-йӗркине питӗ ҫирӗп тытса тӑракан коллектив. Ҫавӑнпа та халӑхсем пек ӑна тытса пыни те, кӑмӑлӑн, тӑвӑлӑн ал ҫупса яланах кӗтсе тӑни те вӑл сирӗншӗн Валинкешӗн кӑна мар, Патӑрьелӗнче те ун сасси ҫиттӗр. Эп ҫав енчипе калатӑп ӗнтӗ. Анчах та пирӗн эпир тин кӑна халь уявпа эрне ҫурӑ кайса килтӗмӗр Самар облаҫӗ тӑрӑх. Чун ыратать. Кунта эпир чӑвашла калаҫатпӑр пулсан, унта ачасем чӑвашла калаҫма чарӑннӑ. Юри ялсем тӑрӑх ҫуран тухса ҫӳретӗп. Чӑваш ялӗсем тӑрӑх Похвистнево, Исаклы, Шанталла районӗсене ҫӳресе чӑваш ачисем чӑвашла калаҫма пӗлмеҫҫӗ. Чун ыратать ҫавӑншӑн питӗ. Анчах та ҫакӑнта пан пӗчӗк ачасем тухрӗҫ те пӗтмен-ха чӑваш йӑли-йӗрки тата малалласем пек тӑсса пырӑр. Валинке илтрӗре? Тата сире сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата. Элӗк варне тухсассӑн хӑш районтан-ши, кӳршӗ умне тухсассӑн хӑш юррине пуҫлам-ши теҫҫӗ Трак енчен килнӗ хӑнасем. Йӑл. Тепӗр хут алӑ ҫупса Геннадий Михайловича пулӑшать, пулӑшать. Ҫакӑн ҫакӑн чухлӗ халӑх умӗнче питӗ чунтан палӑртма тепӗр хут алӑ ҫупать. Эпӗ культура ӳссе пыни мӗн ҫул савӑнтарать. Эпӗ те 35 ҫул каялла Шупашкарта, Шупашкара куҫнӑ пулсассӑн та Элӗк район хаҫатне сиктермесӗр вулатӑп, ӑна ҫырӑнса илетӗп. Зинаида Алексеевна уйӑхра пӗрре курмасан тем ҫитес пек туйӑнать. Эпир унпа вӗт мӗн чухлӗ пысӑк ӗҫ пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та сире Элӗк ентешлӗхӗн Элӗк ячӗ уяв уяв уҫланать ҫак вӑл. Паян эпир Тутарша пултӑмӑр. Ну, кайса юлса ҫак мероприяти пулнӑ пирки вӗсем каларӗҫ, эп юлтӑм, потому что ман юлмаллах. Ҫакӑнта уяв сӑмахӗсене Ивановпа ЧНК председателӗ Архипов ал пуснӑ. Пурне те сире уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Тупӑнчӗ те фольклор ашшӗ. Добрый вечер, уважаемые зрители, коллектив фольклорного ансамбля «Вареньке». Сегодня для Аликовского района, я думаю, очень значимые события. Сегодня мы празднуем 40-летие фольклорного ансамбля, ансамбля «Пареньке». Дата не юбилейная, но только подумай, 40 лет существует наш ансамбль. И, наверное, мы должны быть благодарны коллективу этого ансамбля, ветеранам, кто раньше работал, участвовал в этом коллективе, за то, что они в течение 40 лет сохранили и сохраняют этот ансамбль. Для нас, для жителей Аликовского района, они рады своим талантом не только нас, но и вы побывали, как здесь сказали, во многих регионах Российской Федерации и за рубежом. Нашего Аликовского района, и мы должны гордиться то, что у нас есть этот ансамбль. Хотел бы от души я бы поздравить коллектив Варенке с этим замечательным событием, 40-летием таких успехов. С праздником вас! Кӑсӑклӑ пулӑшса саманчӗсем те ҫавӑнпа та кайман сцена ҫине Любовь Михайловна, Константина ҫитсе Любовь Михайловна. Вот халӑхра халӑх хушшинче Унчченхи пулса чӑнах та темиҫе пӗр пилӗк ҫул каялла пирӗн пата ОРТ-рен пирӗн патӗнче хӑвармӑр та пӑхатпӑр та труба вырӑнтан тапраннӑ, кӑмаки та пирӗнпе пӗрле ташлать. Вӑт пусаракансем пӗлеҫ, ак кунта фольклора ҫӳренисем пӗлеҫ, кӑмака та пирӗнпе пӗрле ташлать. Ну, хӑраса карӑмӑр, ташлама чарӑнтӑмӑр, теп ӗнтӗ ырлӑх-сывлӑх сунса тухса карӑмӑр, тепӗр кунне вара эпир кӑмака тӑмпа кӑмакана юсама карӑмӑр. Вара ӑна кӑмакине юсаса пӗтерсех пӗтереймарӑмӑр, но ҫуллаччен как-нибудь ларать пуль терӗмӗр кӑмака, ҫуллаччен чӑнах та ларчӗ, вара ҫулла Ванинкке ушкӑнпа пӗрле кайса кӑмака туса патӑмӑр. Эпир хамӑр тума пӗлместпӗр эпӗ кӑштах йӑтса ҫӳрекеннисем анчах пултӑмӑр. Маҫтӑрӗ кӑмака эпир хӑйӗн туса патӑмӑр, кӑшт ҫавнашкал кирпӗчне йӑткаласа патӑмӑр. Ну вара ҫав пек чӑнах та пулса вӑл тӗрӗс. Эпир тата интереслӗ самантсем сиксе тухӗҫ. Халь вара ман сцена ҫине питӗ сумлӑ. Эсир пурте пӗлекен ҫынна. Ҫак сцена ҫинче пӗрре кӑна мар, пире юрӑпа савӑнтарнӑ юрӑҫа чӗнес килет. Пирӗн, мӗнле калас, Шураппа. Шураппа тархасшӑн тухӑр сцена ҫине. Вот халь пире Шура, Шураппа юрӑ парнелӗ. Юрӑ ячӗ эпир Пирӗн укӑлча шӗшкӗлӗх. Пурте алӑсем хӗрхенмесӗр Шураппана пулӑшатпӑр. Кам пӗлет, юрлама тӑрӑшатпӑр. ватӑсене хисепленӗ тенӗ. Эпир те хамӑр ӗҫре ҫак валинкке юрӑ-ташшисене малалла сарас тесе ытларах ачасене хамӑр пата туртма тӑрӑшатпӑр. Халӗ сцена ҫинче Валинкке фольклор ансамблӗн кӗҫӗннисен ушкӑнӗ Айтӑр вӑййа тухар-и? Пӗчӗк артистсем пурте Элӗк шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Халӗ ӗнтӗ чи меллӗ самант сцена ҫинче сцена ҫине чӗнме Элӗк шкул директорне тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Владислав Константинович Волков сцена ҫинче салам сӑмахӗпе. Ырӑ каҫ пултӑр. Ҫак Валинке ансамбльпе питӗ тачӑ тытӑнса ӗҫлетпӗр. Шкул та пирӗн ман атте те ҫак ансамбльпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе вӑл Элӗк культуринче те 30 ҫула яхӑн ӗҫлесе, хыҫҫӑн музыка шкулӗнче ӗҫлесе, халь ман кунта хӗрача сцена ҫине тухрӗ. Ҫавӑнпа эп хам та ҫак сцена ҫине тухма паян питӗ хавас. Валинке ансамбльте пирӗн шкул учителӗсем те ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлекеннисем те, ӗҫлесе пӗтернисем те, пенсине тухнисем те. Ҫавӑнпа та мӗн калас килет ман, ҫак ансамбль пире халӑхӑн юррисене илсе ҫитерет. Ҫак юрӑсем вӗсем пирӗн чунран тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫакӑнта юрӑсене итлесе лартӑм, ҫурӑм тӑрӑх макрас килет, хам та юрлас килет, ташлас килет. Ҫавӑн пек ансамбль пулни пире савӑнтарни маншӑн вӑл питӗ питӗ хаваслантарать мана. Ҫавӑнпа эпӗ хам ятран шкул ертӳҫин вӗсене пӗр пӗчӗк парне парнелесшӗн. Мӗн парнелессине нумай шутларӑмӑр пӗр шкулта. Юлашкинчен эпир ҫав пек авалхи япала пӗр енчен шутласан, ҫак япала вӑл чӑваш ҫӗрӗнче 19-мӗш ӗмӗрте пӗрремӗш хут усӑ курма пуҫланӑ. Малтан вӗсем тимӗр пулнӑ, кӑварпа хутса усӑ курнӑ вӗсемпе. Халь ун пеккине шырасан та тупаймастӑн. Ку, паллах, кӑштах ҫӗнӗрех. Ҫавӑнпа кама парнелес-ши? Йӗркисене паллах. Тав сире, сывлӑх сире, ырлӑх, нумай ҫул тата парнепе ансамбль аталанса пытӑр. саламла чӗнес килет. Ҫакӑнта сцена хыҫӗнче калаҫса тӑнине итлесе тӑтӑм та кулӑшла самантсем татах пулнӑ вӗсен. Вӗсем шыв варринче те ларнӑ, кӳлӗре те путма хӑтланнӑ. Тархасшӑн Любовь Михайловна, каласа парӑр пире. Вот, Любовь Михайловна, юррине те, юррине те калуш атлӑкан ҫинчен юрлаттарасчӗ те, сирӗн кулӑшла самантне те эсир шыв ҫинче ларнинче каласа парӑр-ха тархасшӑн. 40 ҫул ытла ӗҫлесе ӗнтӗ тем те курнӑ, тем те илтнӗ, таҫта та пулнӑ. Ну ку мӗне каламалла, Этмен ялӗнче Этмен ял уявне тӑваҫҫӗ пулнӑ. Пире ҫавӑнта чӗнчӗҫ. Чӗнчӗҫ те эпир ҫавӑнта кайма тухрӑмӑр ӗнтӗ. Вӑл вӑхӑтра Выла шывӗ урлӑ кӗпер хывманччӗ. Эпир ҫавӑнта Этмен ялӗ патне ҫитрӗмӗр те ӗнтӗ. Автобуса трактор туртса каҫаратчӗ Тушайккинелле. Эпир ҫитсе тӑтӑмӑр, ҫитсе тӑтӑмӑр та трактор пур, тракторисчӗ ҫуккӑ. Яла уяв пама кайнӑ пулмалла. Халӗ эпир ӗнтӗ шофера пирӗн пинпе пӗрле Толя ӗҫлет-ҫке, 28 ҫул шоферта ӗҫлет вӑл, Толя Порфирьев. А 32 ҫул 28 мар-ха. Вара Тольӑна халь хӗтӗртсе, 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 Толя, каҫимастӑн, каҫимастӑн, илсе каҫаймастӑн тесе хӗтӗртсе, хӗтӗртсе Тольӑна хӗтӗртсе ҫитертӗмӗр. Толя эп ҫакӑнтан каҫимас пит, эп ҫакӑнтан каҫимас пит. Тытрӗ те машина заводе туртӗ и шыв урлӑ. Шыв варне ҫитрӗмӗр те лартӑмӑр. Лартӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле пӗр доцент Шупашкартан истори истори наукисен кандидачӗ, пӗр доцент пирӗнпе пӗрле килнӗччӗ. Ҫав доцент, эпир пӗлетпӗр ҫав шывӗ тарӑн мар та-ха вӑл. Халь ну пирӗн автобуса шыв илчӗ, пире шыв илчӗ, эпир ҫитени ҫине хӑпарса лартӑмӑр ҫӳле хӑпаратпӑр. Пирӗн халь доцент путса вилесрен хӑранипе кайламалла кускалать анчах. Эпир вилетпӗр пулса пӗлетпӗр та-ха шывӗ тарӑн мар, унтан ытла путмастпӑр. Ну вара пирӗн Толя ӗнтӗ кабинӑран тухрӗ те аран-аран-аран чӑмса тухрӗ те Ирастӑван. Ага, чӑмса тухрӗ те тракториста шырама карӗ. Тракториста шыраса тупса килчӗ, вара каҫса карӑмӑр. Эпӗ питӗ хумханса кӗтсе тӑнӑ пулнӑ. А тата эпӗ ҫанта шывраламӑш те кӑвакалӗсем йӗри-тавра ҫӳрелет, кантӑк витӗр пӑхаҫ ҫапла. Кӑвакалӗсем кантӑк витӗр пӑхаҫ. Вот ҫавнашкал пулса, ҫак япала тушӑ пулса, пач пӗр суймасӑр каласа пар. Самай минетлӗ вӑхӑта лекрӗ. Калуш кайрӗ Атӑла юрлаканӗсем Алевтина Михайлова тата Владислав Герасимов. тепӗр номер хатӗрлеме васкаҫҫӗ. Хисеплӗ куракансем, вот эсир мӗнле шутлатӑр, халӑх юрри вӑл композитор ҫырнӑ юрӑран мӗнпе уйрӑлать? Композитор чун композиторӑн сӑвӑ ҫыраканӑн чун хавхаланӑвӗ капланса килет те ларать те юрӑ ҫырать ҫапла ведь? Халӑх вӑл ыратнине чунран кӑларать. Пӗрре пӗрре анчах ларса мар, шут, кашни сӑмахне, кашни йӗркине шутласа. Вӑт эпир те ҫавнашкал ялран яла ҫӳресе ламран лама пыракан юрӑсене пухнӑ чухне хӑш-пӗр юрӑсене илтсессӗн вӑт куҫра куҫҫуль тӑмасть. Чун хурланса килет. Ҫавӑнпа та вӑл юрӑсене хамӑр тӗрӗс илсе, сӑмаххисене тӗрӗс кӑларса, чунран кӑларса юрланӑн пек те туйӑнмасть. Ун пек чухне эпир сцена ҫине чӗнетпӗр ялти юрӑҫсене. Ҫав юрӑсене ашшӗ-амӑшсенчен пухса пире валли упранӑ ҫынсене. Ҫавӑн пек ҫын вӑл, ҫавӑн пек ҫынсенчен пӗри Раиса Ахлаткина. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр сцена ҫинче Раиса Ахлаткина. Пӳрт умӗнчи вӗрене. Пирӗн умӗнчи вӗрение авкаланса хуҫкаланса ҫитӗнчӗ. Калама та ҫук, ҫӗн пӳртне таваймарӑм, ахаль саякан. Ҫӗн пӳрт таваймарӑм, ахаль саякан. Пӳрт умӗнчи улмуҫҫие авкаланса хуҫкаланса ҫитӗнчӗ. Калама та ҫук, ҫул пине таваймарӗ, ахаль саякан. Ҫул пине таваймарӗ, ахаль саякан. Хураварам яштан кӗлӗккем, авкаланса хуҫкаланса ҫитӗнчӗ. Калама та ҫук, ҫын пек шутли пурӑнаймарӑм, темрен иртсе кай. Ҫын пек шутли пурӑнаймарӑм, темрен иртсе кай. Эх, чух, яш чух, юн вӗресе тӑнӑ чух, ӗҫре намӑс курас ҫук, юрӑран та юлас ҫук, тенӗ ахӑртнех халӗ сцена ҫине тухакан артистсем. Халӗ вара паянхи кун вӗсем эпир ҫамрӑк чухне ҫаплаччӗ тесе юрлаҫҫӗ. Сцена ҫинче Валентин фольклор ушкӑнӗн аслисем, аслисем. Айтӑр вӑййа тухар-и, ҫӳл тӳпене пӑхар-и, 77 ҫӑлтӑр пек саркаланса ташлар-и. Паянхи уява килнисем ирӗк парсамӑр Элӗк район администраци ячӗпе пирӗн кӳршӗллӗ Красноармейски районӗнчен килнӗ ҫавнашкал илемлӗ, пултаруллӑ коллектива хамӑртан тав сӑмахӗ калама район администраци ячӗпе тав ҫыруне тыттарма. Аймен усси алам шӑннӑ вӑхӑтра ӑшӑтаймасан. Аякри тӑвансем, аймен усси ӑшӑм ҫуннӑ вӑхӑтра калаҫаймасан. Ӑшӑм ҫуннӑ вӑхӑтра калаҫаймасан. Эсир пирӗн аякри тӑвансем пӗр сире ырлӑх-сывлӑх пурнӑҫра телей. Лидия Васильевна калать, пире хӑнана чӗнчӗ, ҫыран ыйтусем патне каятпӑр. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ Валентин халӑх фольклор ушкӑнне ыран Красноармейскинче Юрла тӑван тӑваттӑмӗш фольклор фестивалӗ иртет. Сире хапӑл туса чӗнетпӗр, тӑванӑмӑрсем! Ялшак, ялшак, теҫҫӗ ялшак ячӗ чаплая. Ялшак, ялшак, теҫҫӗ ялшак та ячӗ чаплая. Республикӑри художествӑллӑ пултарулӑх коллективӗсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Элӗк районӗ ҫинчен пур унта мӗн те пулин. Е Элӗк енче ҫырса илнӗ юрӑсем. Эпир вара ҫынсенчен мӗнрен кая? Пур, конечно. Вот сӑмахран, пӗр тӗслӗх илсе кӑтартап. Ку кӗнеке ҫинче Элӗк район ҫинчен унта ҫыннисем пайтах. Эп сире пӗр тӗслӗх илсе кӑтартап. Йӑлкӑш ялӗнче, пӗчӗк Йӑлкӑш ялӗнче пурӑннӑ Нина Герасимова Герасимова, Нина Герасимовна Герасимова. Вӑл юрӑҫӑ, вӑл юрӑ пухаканӗ, вӑл Чӑваш ҫӗршывне 130 юрӑ парнеленӗ, унран 130 юрӑ ҫырса илнӗ. Тата хӑй вӑл 300 юрӑ ытла чӑваш халӑх юррисене пӗлнӗ. Вӑл Элӗк районӗнчи юрӑсене юрланӑ. Вӑт ҫав 130 юрри ӑҫта-ши вӑл? Ман ҫавна шутсӑр пӗлес килет та-ха ӗнтӗ. Ну, пӗлетпӗр пуль-ха, шыраса тупатпӑр пуль-ха. Вот. Вӑл чаплӑ юрӑҫ пулнӑ, халь вара сире валли пӗр кӗтменлӗх. Ҫакӑнта сцена ҫине эп Алевтина Николаевна чӗнетӗп, унӑн ывӑлне Рувим Анатольевича чӗнетӗп тата вӗсен мӑнукне Светӑна чӗнетӗп. Кусем вара, вот халь малалла каласа каям-ха, кусем вара ҫав Нина Герасимовнӑн мӑнукӗсем пулаҫҫӗ. А ку аслӑрах мӑнукӗ, а ку, а ку Алевтина Николаевна, а ку ун ывӑлӗ Алевтина Николаевна, ун ывӑлӗ Рувим, а ку вара внучка, внук, хӗрӗн хӗрӗ. Аха. Вот Алевтина Николаевна вӑл пирӗн пата фольклор ушкӑнне 17 ҫул ҫӳрет. 17 ҫул хӑйӗн илемлӗ сассипе пире савӑнтарать, халӑха савӑнтарать. Республикӑра иртнӗ Ираида Вдовина ячӗпе хисепленекен иккӗмӗш Фестивальте Алевтина Николаевна пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. Унта юрлакан ҫынсем нумайччӗ. Халь эпӗ 79 ҫулта, кӗҫех 80 ҫул ҫине каятӑп. Ҫапах та ман ҫак юрӑ-ташӑран уйрӑлас килмест. Мӗншӗн тесен юрӑ вӑл ҫынна вӑй-хал кӳрет, ӗмӗре тӑсма пулӑшать, хавхалантарать, ӗҫлеме те вӑй-хал парать. Ҫавӑнпа та эп ҫак Элӗкри Валенки Валенки коллектива ҫӳреме кӑмӑл турӑм. Эп малтанах ҫӳренӗ алсаккӑрмӗш ҫултанпа культбригадӑпа ҫӳренӗ, уй-хирсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Ун чухне ҫак том культурӑпа килӗшӳллӗн ҫӳренӗ. Мана отдел пропаганди приказ ҫыратчӗ те юрлама чӗнсе илетчӗ. Спасибо тебе, мама, что такую родила, озорную, боевую и Светланы назвала, озорную, боевую и Светланы назвала. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Вот ҫавнашкал династипе пирӗн пата юрлама килӗҫ. фольклор ушкӑнӗн хормейстерӗсем Людмила Степановна Семенова, Алина Михайловна Афанасьева, Инна Витальевна Афанасьева, Лидия Васильевна Филиппова тархасшӑн пурте сцена ҫине, хамӑн ячӗ тухрӗ, пурте сцена ҫине. Ҫакӑнта сцена ҫине тухса тӑчӗ те хумханать те хумханать. Халь хам калаҫмас. Эпӗ Элӗк районне 80-мӗш ҫулта ӗҫлеме килсе вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме янӑ пире, ҫавнашкал вӑхӑт пулнӑ. Вот хама чӑннипех те телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен аваллӑха пӗлмесен пирӗн пуласлӑх ҫук. Ҫавӑн чухлӗ ҫул пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, пӗрчӗн-пӗрчӗн. Вот эп астӑвап, малтан фольклор ҫав 80-мӗш ҫулсенчех маларах вӑл сцена ҫинче ҫавӑн пек пысӑк ушкӑнсем тухман. Ну, район ӗҫпе юр уявӗсене, хӗл уявӗсене тата районти ҫавӑн пек смотр-конкурссенче пӗрер, икшер номер каятчӗҫ. Кайран аталанса Любовь Михайловна Константинован тӳпи питӗ пысӑккӑ. Лидия Васильевна Филиппован тӳпи питӗ пысӑккӑ. Эп паянхи пек астӑвап, юрлас килмест. Эп хам пӗтернӗ дежурство-хоровое отделение ӗнтӗ академический юрӑҫ темелле-и, мӗнле, мӗнле каламалла ӑна. Но юрлас килмест фольклор юррисене. Пире урӑхларах вӗрентнӗ. Ӑсам ҫавах хӑйсенне ҫапла ҫилом тенӗ пек юрлаттаратчӗҫ. Любовь Михайловнӑпа кунӗпе калать, ӑна аса илет, кӑна аса илет. Вот мана Андрей Григорьевич Григорьев астӑватӑр эс ӑна пурте. Ҫилом юрлаттарса «Ох, чай, чай, русский чай». Юрлас килмест. Вот вӑл ӑсам ҫавна тӗпрен курнӑ, тӗпрен туйнӑ, пӗлнӗ. Вот паянхи куна сцена ҫинче ҫавӑн чухлӗ халӑх. Ҫавӑн чухлӗ халӑха пуҫтарма, тытса тӑма, вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтерме, халӑх хушшинчен ҫав юрӑсене ҫырса илме, туртса кӑларма, сцена ҫине кӑлармалла питӗ нумай ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын пулмалла ку пӗрре тата питӗ нумай халӑха юратмалла, хӑв ҫуралнӑ ҫӗршыва юратмалла, питӗ нумай-нумай ӗҫлемелле. Телей, юрату, ӑнӑҫлӑх. Пурте сирӗн умра пултӑр. Хисеплӗрен те хисеплӗ пирӗн Валинкке ушкӑнӑн юрӑҫисем, хаклӑ хӑнасем, хисеплӗ куракансем. Эсир алӑ ҫупсан пирӗн вӑй-хӑват тапса тӑрать. Тепре тӗл пуличчен.